Ye kiba wakat la woto nem sãn-biisi la nan da tõm wɛgs kiba bu toor-toor m sẽn tar n na n taas yãmba y kiba zuraado. Kela kuga tãa bala tɩ wogdo karen-doog ninga b sẽn boond tɩ Lycée scientifique national la sẽn segd n deesa sẽn tar bãngrã sõma sẽn kẽ ne matematika wala physique simi rãmba tɩ b boond ne farenda tɩ scientifique rãmbã zoe bãng n sɛɛ yã tɩ karen-doog kãngã wã a ra zoe me n sɛ n bala ministre ninga sẽn geta karen-bi-bõorsã yeela tɩ boond t'a Stanislas Waro wotone wã a rʋb tɩ maana kaseto la b bilga n bala tɩ tʋʋma tab b raabo. Coordination des organisations de la société civile kõb tagsgo sẽn kẽ ne MPP wã, Mouvement du peuple et du progrès wa sẽn zãad tẽngã to-to ninga kɩba kikba taoore b goma tẽngã sẽn ka gẽ bãana b lebg n wa président du Faso Roch Marc Christian Kabore boalgã sẽn kẽ ne volontaire dãmba n le paase a Emmanuel Macron sẽn bool G5 Sahel la nan namsã fãa wã tɩ b wa sak desembrã ra sẽn 19 sẽn wata pʋgã. Sãn-biisi ne woto wẽnde yʋʋma naas la wotone la MPP, Mouvement du peuple pour le progrès wa sẽn zãad Burkina Faso la yʋʋma naasã fãa wã sã yaa ne Coordination des organisations de la société civile sẽn yaa mouvement M21 wã ne Cadre d'expression démocratique sẽn na n tab sula yembr pʋgẽ wã ad b bilga n bala tɩ tẽngã zãaba wotone wã a ra ka tol n ya yaa sõma ye tẽngã ka gãe bãane b leb n kʋʋra nebã wʋsgo yaa bũmb coordination wã sẽn bilg kɩba kɩtba taoor rũndã raara y na n tɩ paama vẽenem ne Mamunata Kabore. Société civile sul-dãmbã sẽn tigim taaba sul-la ninga pʋga tɩ boond koɛɛ-koɛɛga ne nasaar n tɩ kõpã ad Burkina Faso tẽngã zu-loeese a yaa bũmb sẽn pak bãmba b sẽn seg kɩba kɩtbã rũndã yibeoogã sɛka pipi wã koe zugu yaa sẽn kẽede ne zems n taara baoobo Burkina Faso tẽngã pʋgẽ wã. Tõnd pa be tõnd pa maande tõnd ba bal ne buiid fãa la tõnd zĩndame n ges n bãnge sã ne tõnd yɛla n be zĩig ninge nebã fãa raaba yaa wa tɩ b wʋm taaba la neb nins sẽn pa rat b wa tɩ b wʋm taaba bɩ bãnge yaa tẽngã zãadba parce que nebã fãa gomame n yaa bãmb nug la b segd n dɩk sebre yeele noor n yeele wɛɛrã kãnga tɩ d maan woto la b pa rata tõnd pa mi yaa bũmb n ning ye la yaa tɩlɛ tɩ tõnd togs nin-buiide nebã fãa raaba pidame yaa tẽngã zãadba n pa rata nong rẽnda n so tõnd pa kis nede yaa sɩda tõnd baood n tog nin-buiide tɩ bãnge tõnd tʋma tõnd tʋʋmde n na n le kell yɛsem n kẽng dɩk no-kẽngrã to n kell n modg n sãnsg nebã wʋsga tɩ vɩɩm ne taaba a yaa bũmb yaa yõoro yaa bũmb tar pãnga la tẽngã rãmb n pa rat n saka mosã tõnd pa mi yaa bũmb n ninga ye. Rasmã noorame la nin-buiidã sẽn lagm n tar goamã sẽn kẽede ne Frã tẽngã rãmba sẽn be Burkina Faso kaane n na n yãag sodaasã b moorã ne terrorismã wɛɛngẽ wã rẽ zugu Frã tẽngã naaba a kosa a président Roch Marc Christian Kabore ne bãmb na nams taasb la ninsã sẽn be G5 Sahel la tẽesã taoor dãmbã tɩ desembrã kiugrã sẽn 19 sẽn wata bɩ b sõm n seg taab nasaar tẽngã po-soolmẽ wã n tõoge n gese b leb n data bãmb yãagr bɩ b ka le rat bãmb yãagre ad re wɛɛngẽ a Marcel Tankoano rãmba b tara b tagsgo. Tõnd yeelame tɩ a boola modɛla n pa zemse sãn pa rẽ Frã ne tõnd ninsabla tẽn-kaane alcool ka tɛk n be tɩ nebã pa mi ye sodar yel bee beene ligd yel bee beene nin-buiidã meng yel bee beene politik yel bee beene la tõnd n pa mi yaa bũmb n ning n be accord dãmbã pʋga yaa toogo tɩ tõnd yɩ kaset zĩrẽ la dʋb tõnd n mi bala tẽngã naab n yaa G5 Sahel la taoor soaba donc yaa tɩlɛ tɩ b tõog n kẽnge tɩ b tɩ gom n wʋm taab n bãng yel ning n be la raabã yẽ noomame tɩ avant tɩ b kẽnge bɩ bool nin acteur dãmbã fãa n kɛpɩ tɩ d zĩnde yaa tẽngã yella d segd n kẽng n tɩ goma yãmb tagsg yaa bõe tɩ b rɩk zu-loe ning sẽn be yaa. Yaa nin-buiidã fãa gom yende tɩ b tall n kẽnge n tɩ zĩnd n sõng ne naasa tẽng naaba Burkina wɛɛngẽ, hal yaa zoe sẽngsa yɛlame poorẽ n tɩ b na n yɩka taab bãmb b nu n yã taaba yaool n kẽnge. Tẽngã zu-loɛɛgã to-to me sẽn pak kopa rãmba yaa sẽn kẽere ne noor la ninga tẽngã taoor soab n dɩka n data tɩ ned woo ned sẽn tõe n tog n sõng sodaasã ne tãn-sõng moeesã zabrã pʋgẽ wã bɩ a lʋɩɩsa toogo tɩ b kell n boond bãmb ne nasaarende tɩ volontaire dãmba. Volontaire dãmba yella yaa bõe? A yaa bũmb n kise, parce que a sãn ka wakatã wã, CDR dãmbã menga b ra paamda formation. Lɛm na n yike moam wã sã n recrute neb n pa mi buudã wa zãab ye, neb n pa mi fẽnd tɩɩg ou bien fõn pãmb ninga ye, yãmb na n talbame n kẽng tɩ b tõog tɩ zab ne neb n tar bugrã n mi tẽngã no-tẽngã. Alors neb n yaool n form tɩ b tar tʋʋmde, bãmb me tʋʋmdã bala yaa kẽng tɩ zab sodaasa ne polis dãmbã la zãnem dãmba, tɩ bãmb menga yet tɩ mõdg n bao bugraado la tɩ d n kõ bãmb sõmbo tɩ b tõog n kẽng n tɩ zab ne ne-wẽnã, tɩ yãmb ra tɩ maan yẽnda ye yaool yet tɩ yãmb na n dɩka volontaire rãmbã. Donc wakat ninga yaa tɩ b tab sɩda bele taabã pa tar yõode. Sẽn na n yɩl tɩ Burkina Faso tõoge moorã ne tãnsoab n wẽnsa b sẽn boond tɩ terroriste rãmba. A Marcel Tankoano ne Pascal Zaida kell n bera ne sɛka wotone n na n bood sẽn be b naamã zaoor zuga tɩ b nadg pãnga moorã ne terrorismã wɛɛngẽ Burkina Faso na gãan laafɩ la bãan wɛɛngẽ. Sẽn kẽ ne nin-wẽnsã sẽn lagm n kʋ wẽn-tũudb sa Burkina Faso kaanẽ wã, a da yɩ sũ-sãam sẽn tɩ kõ dĩindame toor-toore sẽn be Burkina Faso kaanẽ wã. Sã n dɩk wala makre me wã ra sẽn 13 sẽn looga Mon-Père wẽnd-doogã yembr sẽn be Dablo wã la nin-wẽnsã kẽng n tɩ wẽ wotone wã t'a yɩ sabaabo tɩ nebã yoob maan kaalem. Yẽ loogr poorẽ wã yaa moɛɛm sõor sẽn ta bãmb 14 b kʋ goram soolmẽ wã. Yaa yẽ n kɩte tɩ rasmã noorã b wotone wã yãmb sã n gese ãn ta kura wẽnd-doogã b leb n tɩɩsa beene n tɩ wẽ sẽn yaa Mon-Père dãmba ne mɛrka rãmba wẽnd-doogã la b tɩ wẽ la a yɩ sabaabo tɩ neb 14 kong pãnga. Yel-kãensã fãa kɩtame tɩ wẽn-tũudbsã sul toor-toor sẽn be Burkina Faso kaanẽ wã zẽ kob noor na n tɩ pʋʋs fo me wã na n yɩl tɩ bɛɛbã ra wa tõog n sãam zems sẽn tar ninga sẽn be li-loongã mo-pɛɛ dãmba ne mɛrka rãmbã sʋka. Yẽ kɩtame tɩ b zẽ kob noorẽ na n tɩ pʋʋs fo me sẽn yaa Fédération des églises et missions évangéliques nob toogo tɩ paam vẽenem ne Mamunata Kabore. Zabrɛ n mikd kaalde wã yaa yel yɛng la sẽn mikd ka wã d naaga taab fãa sula a tãabã fãa lislaambã katolika ade mɛrka wã protestant la y baood kɛ fãa kɛp la sẽn naag n yas yaa sũ-sãangã n lʋɩd zugu sũ-sãang kãngã la sẽn tigsd fãa kɛp wã la tigsa taaba la pẽnega taaba sẽn tigs taab ne ka dãn namba yaa naoor bʋg-bʋgo la pa ne sũ-sãam sẽn woto ye tɩ d kot Wẽnnaam Wẽnna zãagda a taaba tɩ d sã n wa tigsd b fãa yaa sũ-noom yaa na n bao solution Burkina sẽn na manegɛ sẽn na kẽng taoor ka ye pa sẽn na n zĩnd n kʋʋm ye. Rẽnga d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kãndg bãmba rẽmbã tɩ b bas yel-kãense tɩ b lebg n kẽ sulã pʋgẽ tɩ d fãa naagɛ n zẽk Wẽnnaam tɩ d fãa naagɛ n tʋʋs Wẽnnaam. Yaa ra kãsenga yã la moẽmba katoliki ne dog mik na namsmẽ sẽn yãagba d naaga taaba n na wa pʋʋs d saam-biisã protestant rãmba d waame tɩ d fãa yaa bũmba yembre d fãam tɩ d fãa yaa peoogã yembre ki yãmb yãame sẽn zems kiisã wẽna yel-beed zĩndi Dablo yaa sãnem n tẽng soolmã prêtre ye ne kirist neba la b kʋ pʋʋsg zĩigẽ dimanche daare dɩ loogr poore moẽmbã b rogla pistã b sɛga b zemsa taaba n wa archevêché n na n pʋʋs pa archevêque la b wa na n pʋʋs katolika fãa tɩ katolik dãmbã sũ-sãangã yaa bãmb me sũ-sãanga dɩ loogr poore sẽn nan pa zãl yɩd kiisã yi boto aya gorem zugẽ wã tẽng sẽn boond tɩ Salmosi moɛm sẽn da be pʋʋsgo moɛm 14 la b kʋ yã yãmb yɩa sũ-sãanga tɩ katolika protestant rãmbã pasteur ye rãmba ne pasteur Samuel dãmb zems taab n wa mam nengẽ tɩ d zems taaba n kẽng mis kãseng wã n na n tɩ pʋʋs d sẽn pʋʋs mis kãsengã yaa moẽmbã fãa la d pʋʋs yã. La d kell n wilgi tɩ d fãa yaa bũmb a yembr, d fãa yaa peoogã ye ki, la d kell n kos soaala tɩ b reeg sẽn kibã fãa sẽn maase. Rũndã yaa protest rãmba, bãmb me dimanche sẽn looge yaa ne 14 fada zugẽ wã la b koya sẽn da be pʋʋsg zĩigẽ dimanche daare, tɩ d le zems taaba tɩ ned a ye sũ-sãng yaa d zãng fãa sũ-sãnga. Rɩla moẽmba sẽn zems taaba tɩ b kõb wakato tɩ tõnd me lʋɩ tõnd me tʋbrẽ tɩ d kell tɩ d na n naaga taaba n zẽk na n wa pʋʋsba. Dẽnd moẽmbã ne tõnd katolikã n paas log mik na namsmẽ sẽn yãagba tɩ d naag taab n na n wilg d saam-biisã protest rãmbã tɩ d fãa yaa bũmb a ye. Ned a ye sũ-sãnga yaa d zãng sũ-sãnga, ned a ye zu-zẽkr la sũ-noogo yaa d zãng fãa zẽkr la d sũ-noogo. D saam-biisã yaa d kell n mao bala sɩd gã taab nus yɩ bũmb a yembre tɩ d bal n tõe tɩ d sõng taaba tɩ yel-beedã zãag ne d zamaana. Ya wala yãmb sẽn kelgã ka Mamunata Kabore la yaa lis-raoongã no-rɛɛsga yembre ne kɩrs nebã no-rɛɛsga yembre. Ka ne marsã sẽn wata 2020 wa kiuugã kũumã, karen-biis ninga b sẽn boond tɩ scientifique rãmbã ad b na n tõogame n paam b classe rãmbã n kẽ na n yɩl n na n baas b rõnda korengã Lycée scientifique national de Ouagadougou sẽn ket n be mɛɛbr zug wotone wã. Ministr ninga sẽn geta karen-bi-bõosgã yella tɩ b boond t'a Stanislas Ouaro a zẽk b noor n na n tɩ ges tʋʋmdã sẽn ta noor ninga la b sẽn kẽng zĩiga wotone wã. B sẽn ges zĩiga wotone wã, b bilgame bala tɩ tʋʋmdã ta b raabo sẽn kẽ ne rota sõmblmã y na tɩ paama vẽenem ne Mamunata Kabore. Yaa lycée scientifique n kõ wogdg soolem wã meeb zĩigẽ la ministr la ninga sẽn geta korenga yelle sẽn be wotone ne poorẽ pʋgdsã. Yaa meebã sẽn be neng la ninga la b wa n na n gese la bãng yẽ sɛy tɩ moeebã b lagm n poe la vũk-vũka. La sã n yaa ne zĩis la ninsba tɩ GTI international tʋʋmdã noore sẽn sõm n me wã, ad meebã ka tolg n kẽnda wala b sẽn da ratã tɩ bala b mamsdame tɩ koabg zugu na n yaa pistã bala la bãmb sẽn zoe n tõog n tʋma la rẽ me tara võore. Ne yaa honoré ma tõnd tʋʋmdã bee poorẽ bilfu yaa sɩngrã n yõsge tõnd daa ka paam n wa ne teerã fãa gilli la masã tõnd wa paam n wa ne teerã fãa tara teerã fãa masã neb nins fãa na n tʋm b kaoonã bee masã rẽ me tõnd sɩnga yõng tʋʋm masã na paama n yõs n rattrape retard. Tʋʋm no-kãngã sã n ket n bee poorẽ sẽn get b wala zĩ-gãasã la karengã zĩis kẽeb meeb yellã ra tɩ yetɩ ECW tʋʋmdã noore bãmb wilgame tɩ bãmb tʋʋmã kẽna sõma tɩ b magd menga tɩ koabg zugu yaa hal 14 la bãmb sẽn zoe n tʋma. Mam la beoogo Judith, mam be entreprise ECW, mam yilgd n geta ECW tʋʋma na kẽng taoore. Bon, tõnd sɩnga tʋʋmã sẽn kaoose la wakat kada tõnd tʋʋmã kolga weoogo. Wala tõnd tʋʋmã kolga weoogo, tõnd sẽn tar pourcentage ninga wã a yaa 82%. Ministr la ninga sẽn geta korenga yelle a Stanislas Ouaro ne poorẽ pɔgd gilg loogr poore, ad ministrã na n wilgame tɩ b sũur yaa noogo bala tʋʋmã kẽerã sã n wa ka kẽnd sõma be bãmb yẽndame tɩ kẽer me kẽnda sõma n wa n tog n noog bãmb sũur n yɩɩda yaa tɩ nara pãng beeme meebã na yɩ me sõng wɛɛngẽ. Mam yʋʋl la Kirsi Arma Kabore, mam yaa bõndo projet d'amélioration de l'accès et de la qualité coordonnateur tɩ boond koɛ-koɛ tɩ PACER. Bon, tʋʋmdã neng a bee neere bala a bee neerã tɩ bõe tʋʋmdã meng sẽn wa na n sɩnga tõnd sɩnga tʋʋmdã ne bõndo b sẽn boond b rãmb tɩ difficulté technique bale pour que tɩ b sɩng roog me Burkina sã yaa administration roogo les plans rãmbã togda yaa bõndo LMBTP n togda ges n kõb kaset la b kõ sor tɩ b sɩng meebã. Tõnd talla problème dãmba, tõnd perdu la pratiquement 3 mois et demi kiuugã tãab la pʋsoka yaoog na n paam plan rãmbã approbation. Donc yẽ mengã kɩtame tɩ kiuugã tãab la pʋsoka pʋgẽ ka tõog n deglg tãn-koeemde. Donc yaa rẽ kɩt tɩ yella meng paam pãng wotone mais la maamã sʋka tã n dɩk retard kãng n naage la d ges n be rũnã rũnã wã d tõe n yeelame tɩ bon, en tout cas entreprise rãmbã kẽer yẽ maoodame la kẽer me nengẽ bon ka ta tõnd sẽn data ye. La ministre sẽn wa wa yaa sẽn na yɩlẽ neb ninsã sẽn tʋm tɩ kẽnd taoorã t'a encourage bãmb dãmb tɩ b kẽng taoore neb ninsã n be b retardame a yeel b lame tɩ b modge. N pids b pʋlongo tɩ ka ne mois de février wã be fãa sɛ tɩ kamba wa tõog n kẽ mois de mars pʋga. Rẽnd b kell n na n zẽka koɛɛga n kos entreprise la ninsbã tʋʋma sẽn ka tolg n kẽnd sõma wã tɩ b modge tɩ tʋʋmã yɩ sõma tɩ bala karenga zĩig kaalem yĩnga kɩtame tɩ lycée scientifique karen-biisi b nan be Lumbil ENEP wã n karemdẽ lycée kãngã buudu b sẽn boonde tɩ lycée scientifique rãmbã yaa bobo la wogd kaane la b metba b leb n wĩndgame tɩ région rãmb 13 sẽn be Burkina Faso wã région fãa na n paama lycée scientifique région rãmb sẽn na taa naas meng posẽ la tʋʋma zoe n sɩnge la bãng n sɛy tɩ yaa sẽn tũ ne Banque mondiale yãagr sabaabo. Lycée scientifique ra tɩ yeelame tɩ bõe a yõoda la bʋga yaa bõe yĩng la gofnɛɛrã yãk yãmb n na n me l'école kẽesa Burkina Faso kaane wã d na n tɩ paama vẽenem n paase ne Kirsi Kabore. Mam yʋʋla Kirsi Arma Kabore mam yaa bõndo projet d'amélioration de l'accès et de la qualité coordonnateur tɩ boond koɛ-koɛ tɩ PACER. Lycée scientifique rãmbã yaa yãmb sãn dɩk enseignement général la yãmb tara série rãmb tɩ b boond tɩ série C yaa kam ninsã n maand b mathématique, SVT ne physique chimie. Bon, la maamã sʋka yãmb sãn ges n zems yʋʋm piiga yʋʋm pisi n dabd poorẽ yãmb mikame tɩ classe rãmb ninsã n maand bõndo bac C wã préparation wã a sõora talla boogr woto n boog n booga a wa t'a zĩine wã tɩ gouvernement sã n pa yik n yaa fãa ka na yɩ sõma ne tõnd ye bale bõndo kam ninsã n maand b série C scientifique rãmbã yaa bãmb me la tẽngã ingénieur dãmba tẽng me sãn be n tɩ ingénieur dãmb ka be yãmb mengã miimba tɩ tʋʋm kãng na n kẽng taoore yaa rẽ yĩng la gouverneur sẽn ges tɩ zĩ-kãngã da la a yik n tik bũmb n kõ noor tɩ tʋʋm kãng maane yaa rẽ n wa ne lycée scientifique rãmbã yaa lycée scientifique nationaux rãmbã yaa bãmb biibu bobo ne waga région fãa na n talla lycée scientifique. Yaa ka la y na n yalse rũndã kibaya wẽna kõr beoog ne laafɩ.